بسم الله الرحمن الرحيم. ومنها, Дала хьарам дина долчу хӀуманах ду шуна الاستماع إلى الأغاني, эшаршка ладогӀар, музыкашка ладогӀар. فإن مفاسده كثيرة, боккъал оцу адамна хаа ца хууш, оцу хӀумано адам дукха галдаьккхина ду шуна боху. Дела хьехорах дӀаверзо-кх цо, верзой? ХӀунда аьлча цхьана сахьтехь охьахиъна музыке ладоьгӀча Дела а ца хьехор ву хьо. ХӀунда аьлча вай, масала, адам Ӏаш долчу адаман, масала, вайна бӀаьргаш хьагуш хьарам хӀуманаш ду, вай лергаш хьахезаш хьарам хӀуманаш ду, амма бакъду вай деш долуш долчу Ӏибадатехь ца во вайна еш йолу новкъарло вайна хууш яц. ХӀунда аьлча цхьа масал далийна жайнахь, кхайкхича дабагӀа деш болу нах буй, масала, арахьара саг цигахь чу вахча, цу чохь хьожан Ӏен ца луш хуьлу. ХӀунда аьлча кхайкхича дабагӀа деш йолчу меттехь. Ткъа цу чохь болуш болу нах церан болх бу иза. Уьш цу хьожанах дӀа а буьйлла, цу чу ламаз а дан цара, цу чу яа хӀума а йо, цу чу хи а молу, царна и хьожа ца хета. Цу кеппара хьарам хӀуманаш юкъахь вай Ӏаш долу дела, цуьнан хьожа вайна кхеташ яц боху. И масал далийна цуьнан. ХӀунда аьлча цхьа хьарамо йоцуш йолу цхьана махкахь Ӏе а Ӏийна, цӀа хьан чу веача, тӀаккха меттехь кху оцу хьарам кху чохь долу хӀуманаш вайна хьагур дерг. Цунах уггар чӀогӀа долуш йолу и хӀуманаш адамо дӀа а тесна, адамо тергал а ца деш, вайна лоькхуш йолуш йолу эшарш, музыкаш, хӀуманаш ю боху. أنه يفسد القلب, уггар чӀогӀа цара беш болу бохам, дагна бохам бан цара боху. وينبت النفاق فيه, оцу даг тӀе мунепакъалла тӀе а дахьа цара боху. Эшарш, зуламаш цара. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хьадисехь деана иза, цхьана меттехь вай пайхамар йоьдучу хенахь, цхьа жа лелош, цхьана стагана тӀекхечира боху, багиллина, шен даг локхуш. ТӀаккха иштта шен жиле дӀакъевлира боху пайхамар. Генна дӀавоьдуш хиллера, хезаш юй олура боху юхаерчаьрга. Шен даг локхуш волу стаг хезаш вуй? Ву олура боху, хьан ца доккхура боху ши куьг. Генна дӀаваьлча, хӀинца ца хеза аьлча, хьадаьккхира боху пайхамар. Шен лере ца хазий. Цо уггар кхин хӀун ду? Даг тӀе мунепакъалла хьан тӀе дахьа цо, ومنها أنه يمحو من القلب محبة القرآن الكريم. Деза ма деза Къуръан дезар даг тӀера дӀадоккху боху эшарш. فإنه لا يجتمع في القلب, даг чохь гуллур дац محبة القرآن, Къуръан дешар, ومحبة الألحان, эшарш езар даг тӀехь гулдар йиш яц боху. لأن القرآن وحي الرحمن, Къуръан Делан къамел ду, والغناء وحي الشيطان, эшарш, зуламаш, уьш шайтӀан къамел ду боху. ХӀунда аьлча, ولا يجتمع وحي الرحمن, Делан къамел, ووحي الشيطان, шайтӀан къамел, في مكان, цхьана меттехь гулдала йиш яц хьуна, إلا أخرج أحدهما الآخر, цу шиннах цхьаъ тола а тоьлла, важа цо эшаваллалц. Хьажал, тӀаккха хӀун дан, вай ийманаш чӀогӀа хилча, вай уьш эшадайта дера, Къуръан гӀийла ду бохург дац иза. ХӀунда аьлча вай ийманаш ледара долу дела, Къуръан доьшуш меттиг хилча, телевизор чохь баш хьехам беш, кхечу дӀа а тухий, хӀун ю ца хууш, рекламе, эшарш ладоьгӀуш хилча, тӀаккха хӀун хилла цунах? И бохург ду. ومن مضار الغناء, оцу эшарех новкъарло ечех ду, أنه يسخط الله عز وجل, Дела оьгӀазвахийта цо боху, لأنه يصد عن ذكره وطاعته, хӀунда аьлча, хӀунда йоду Дела оьгӀаз? Шен даг тӀера, хьайн даг тӀера ахь ша дӀаваьккхича, Дела оьгӀазвоьду-кх, хӀунда аьлча оцу эшарш тӀе а оьрзи. Масала, арахь йогӀуш машена елахь, цу чу цхьа жӀов етташ, гов, гов, гов бохуш, цу чу вайн хезаш ду-кх иза, масала. Баккъал кхин галвала меттиг а ма бац. ومن مضار استماع الأغاني أنه سبب لأنواع العقوبات في الدنيا والآخرة. Оцу эшарех, оцу зуламех долуш долуш долу зе, дуьнен чохь, эхартахь хьуна Ӏазап хилар кхерам болуш зе ду хьуна боху. ХӀунда? قال ابن القيم رحمه الله: والذي شاهدناه نحن, шен заманахь шайна гойна долуш долу хӀума, وغيرنا وعرفناه بالتجارب, иштта талламаш болуш шайша тӀекхиъна долуш хӀума лакхара Ӏелам са гуьйра, أنه ما ظهرت المعازف وآلات اللهو, и бондарш, и сикъераме долуш долу хӀуманаш, эшарш, зуламаш, уьш гучуьрг ма яц аьлла цо, في قوم, цхьана къомехь, وفشت فيهم, царна юкъахь уьш яржарг ма яц, واشتغلوا بها, цаьрца уьш дӀа а боьрзург ма бац боху, إلا سلط الله عليهم العدو, Дала церан мостагӀа тӀетеснийна. ХӀуманаш яьржинчу меттехь, музыкаш яьржинчу меттехь, Дала мостагӀа тӀетесна хан хилла шайна аьлла-кх оха Ӏелам сага. وبلوغ القحط والجدب, ялта ца хиларца а, йоккха хӀоттарца а баре а лоцур бу уьш, وولاة السوء, царна тӀехӀиттина болуш болу хьаькамаш къиза а хир бу аьлла-кх. Меттиг, эшарш, зуламаш яьржинчу меттехь, И хӀума зийделла шайна аьлла-кх цара. ومن مضار استماع الأغاني, оцу эшаршка ладогӀар зе долуш хӀума хӀун ду, أنه مجلبة للشياطين. مجلبة للشياطين, шайтӀанаш хьагулдан цо боху. فهم قرناء المغنين والمستمعين. И эшарш локхуш болуш болу нах, цаьрга ладоьгӀуш болуш болу нах а, шайтӀан накъостий ма бу уьш боху. فالبيت الذي ترتفع فيه أصوات الأغاني تجتمع فيه الشياطين. Цхьа цӀа ма дац хьуна аьлла-кх, шена чохь ахь музыка хьалалатор, царна цу чу шайтӀанаш хьагуллуш шимена. وتتباعد عنه الملائكة, шайтӀанаш хьагулдеш малайкаш гена а довлу цу хӀусаман. حيث لا يجتمعان في مكان واحد, цхьана меттехь уьш гул ца ло боху малайкаш, шайтӀанаш. فيا عباد الله, хӀара жайна яздинчу шайхо боху, хӀай Делан лайш, اتقوا الله, Делах тоьлийла шу, وطهروا بيوتكم من هذه الأغاني, оха зуламех, оха эшарх шайн хӀусамаш цӀанйойла аш. وأقطعوا عنها هذه الأصوات المنكرة, пайхамарна, Далла а, пайхамарна ца езаш йолу хӀара аьзнаш дӀахедадайла аш шайн чуьра. واعمروها بذكر الله وتلاوة كتابه, шайн хӀусамаш кечйойла аш, шайн хӀусамаш тайойла аш боху, Делан китаб шена чохь дешийтарца. Делан китаб дешийтийла аш, цул хазох долуш йолу аз, Къуръан доьшуш волуш волу, хаза Къуръан доьшуш волу стаг, цул хазох йолуш йолу музыка, иштта цхьана цхьа долу хӀума ду-кх иза. Вайн тӀе 10 минот ду. اذكروا الله ذكرا كثيرا. И цаьрга ладоьгӀучул Дела дукха хьехаве. وسبحوه بكرة وأصيلا. Суьйренна, Ӏуьйранна Далла тасбихь де. فالذكر ذكر وهدى, Дела хьехаро, ينور القلب والوجه والأعضاء. Хьан дог, хьан юьхь, хьан меженаш нур яй дӀахӀоттакх цара, нур даладакх цара. وهو نور للعبد في دنياه وفي البرزخ وفي القيامة. Дуьнен чохь, каш чохь, эхартахь Дела хьехорца нур хир ду шуна. وعلى حسب نور الإيمان في قلب العبد تخرج أعماله وأقواله. ТӀаккха хьан иймане хьаьжжина, хьан Ӏамалш, хьан ахь деш долу къамел, хьан меженаш йолуш йолу Ӏамал, хьан иймане хьаьжжина далуш ю хьан боху. وله نور وبرهان, оцу Дела хьехорца нур ду хьуна, билгал ду хьан боху. حتى أن من المؤمنين من يكون نور أعماله إذا صعدت إلى الله تبارك وتعالى كنور الشمس. И Дела хьехош волуш волу стаг, цуьнан Ӏамал нуьре хир ю, и Ӏамал Далла тӀе хьалаяьхча нур долуш хир ю и Ӏамал, ткъа Дала къобалйийр ю иза. إذا أراد بعبده خيرا شرح له صدره. Дала шен лайна дика деличи, цуьнан накха шорта бо цо. لما فيه فلاحه وسعادته ونجاته. Мича хӀуманна? И декъала хир волчу хӀуманна хьан дог шорта даккха боху Дала, шена оцу лайна дика дан лиъча. واستعمل جوارحه فيما يرضيه. И ша реза волчу агӀор цуьнан меженаш дӀанисъе цо боху. وإذا جاءته الموعظة انفتح لها قلبه. Цуьнан хьехам дӀахезначу хенахь, оцу Дала шена дика дан лиъна волчу стагана и хьехам дӀахезначу хенахь, цуьнан дог оцу хьехаман хьадоьлла цо боху. ونشطت للعمل, Ӏамалан кадедо цо и дегӀ. Ӏамалан самсадоккху цо цуьнан меженаш, أولئك هم أهل الهداية. Иштта, тӀаккха оцу Ӏамалан овш самабевллачу хенахь, Дала нисдина ахӀл бу иза боху. وأولو الأحلام الراجحة, тӀаккха хьекъале дай бу уьш боху. أولئك لهم البشرى في الحياة الدنيا. И Дела хьехорца Дала шайн дика а дина, шайн дегнаш Дала хьехамана а, Делан китабана а, пайхамаран суннатана а, Дела хьехорна шайн дегнаш хьадиллина болуш болу нах а, царна дуьнен чохь кхаъ бу, وفي الآخرة, эхартахь кхаъ бу-кх цаьрга боху. Дела реза хиларца. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху: فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Кхаъ баккха, Мухьаммад, шен лайшка боху. Шен къамеле ла а дугӀуш, шен къамелах шайна пайдехь долуш долу хӀума хьаоьцуш болуш шен лайшка кхаъ баккха боху. أولئك الذين هداهم الله, Дала шайна нисбина нах бу хьуна уьш боху. وأولئك هم أولو الألباب, хьекъал долуш нах бу хьуна уьш боху.